An robh rud aca seo a ghabhadh iad mar dheoch, ris an canadh iad stabag? Bha. Is ciamar a bha siud ga dhèanamh? Bha, bha. Is dh'ith na mean-choirce an uair sin. Cuir bainne is siùcar no rud air choreigin mar sin air. Dh'ith sin. Agus Agus aig Òmar. Òmar, gu math nas stabag. Agus nuair a bhiodh na daoine ag obair anns na pàircean, 's beò aig an fheòil, am biodh na boireannaich a' toirt a-mach gu na fireannaich bucaid stabag, no dè an soitheach às an robh iad ga cumail? Uill, bhiodh iad a' toirt lògan. Rud sin, chanadh iad lògan. Sin rud eile a dhèanadh le min-choirce. Seadh. Ach bha iad a' gabhail an uisge dhen mhin-choirce. Bha iad a' toirt leis sin. Dè am feum a bh' anns an stabag? Ò, uill. Pile feum, bha e làidir. Min-choirce. Seadh. Chan eil min-choirce a gheibh daoine an-diugh ach rud a bha iad a' faighinn an uair sin, bha e gu math làidir. An casgadh stabag am pàigheadh a thigeadh air na daoine? Cha chreid mi gum biodh e cho math ris an lògan, is ann. Agus bha brosnachadh agus neartachadh ann cuideachd. Ò, bha. Bha. Agus am biodh daoine a' gabhail stabag agus lùigean a-staigh dhan taigh, ged nach robh iad ag obair a-muigh idir, dìreach son Uaireannan, bhiodh. Treat a bhiodh aca. Bhiodh, uaireannan. Fiù an-diugh, bhiodh iad a' gabhail na min-choirce dìreach mar a bha e aig an cròclach de mhin-choirce is ga ithe mar sin. Ach dìreach làn a' bhùirn na. Yeah. Thug e na bharaille na poca sam biodh às. Bhiodh. Bhiodh e car tioram ge-tà, nach biodh? Bhiodh, ach cha toireadh an dòrn, cha toireadh e fad a' fhalbh. Cha toireadh. Cha toireadh. Right. Bha e gu smuigeadh sìos dòigh air choreigin. Yeah.